Udah. Ya, ini kita unboxing dulu. Ada step down, penggaris siku, aksesoris holder bor tangan, baterai maksudnya, box kotak casing DDY, Notmore kunci drat M10, gerinda 4 in, kabel jack DC standar, gunting seng, baja ringan. Dah. Yang pertama apa ini? Step down bak 5 ampere, jumlahnya 5 piece. Ini jack DC saklar, box DIY, tiga baterai bor 12 volt. Ininya step downnya 2, 3, 4, 5. Penggaris siku 1 buah, gunting baja ringan 1 buah, tutupnya juga ada 3. Ini buat kancing gerinda 3 buah, skrup untuk boxnya. Kita lihat lagi, step down 5 buah, 1, 2, 3, 4, 5. Tuh, penggaris segitiga siku aluminium 1 buah. Tuh, aksesoris holder bor tangan 1 buah, box kotak casing DIY X1 3 buah. Tuh, Notmore kunci drat M10 gerinda 3 buah. Tuh, kabel jack DC saklar 2 buah. Tuh, gunting seng baja ringan bengkok 1. Tuh, kita coba untuk baterainya. Ini baterai yang baru datang, 12 volt Li-ion. Kemudian ada ini pasangannya, bor xenon. Coba nggak nyala. Coba apa butuh dicas. Coba ambil casannya dulu. Ini casan punya bor xenon bawaan asli. Kondisi tidak ngecas. Kita coba. Tuh, coba di sini tidak mengisi. Coba saya ambil baterai yang lamanya, punyanya xenon ini ya. Ini saya beli online juga ini, 12 volt 1,3 ampere. Udah lama. Apa beda
minusnya kita samakan dulu, plus plus minus minus. Coba saya pakai yang lama. Hidup. Ini nggak mau ngecas ini. Yang baru dicoba lagi. Nggak ada tanda-tanda kehidupan. Ya mungkin ini perlu dibantu ini, apa mungkin bisa di retur. Nggak mau ngisi sama sekali ya.